Oqalliffik aallartippoq. Tassa sammissavarput nunatsinni takornarialerisut qaammatini kingullerni tikkuinnaqqasut. Ilulissani akunnittarfiit inoqanngillat, Kujataani takornarialerisut 80 procentiisa ikiorsiissutit takornarialerisunut tulluarsorinngilaat. Tassa aningaasat ikiorsiissutigineqartut naammagineqanngillat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Jess Svane maanga pulaartuunissamut qaaqqusimagaluarparput. Ajoraluartumilli takornariaqarnermi nunattalu aningaasaqarneranut tunngasut akisussaaffiit annertuut pillugit maani oqallinnermi peqataaniarnatik piffissaq kingulleq atorlugu nalunaarput. Taamaakkaluartorli oqallisissaagut naak nunatsinni akisussaasuunerpaat peqataanngikkaluartut. Maani oqalliffimmi peqatigaakka oqarasuaatikkut Avannaata Kommuniani borgmesteri Jess Pelle Broberg aamma Kommune Kujallermi utoqqatserpunga Palle Jeremiassen, Avannaata Kommuniani borgmesteri oqarasuaatikkut peqatigivarput. Aamma Kommune Kujallermiit Innovation South Greenlandimiit Allan Chemnitz. Maanilu aallakaatitsivimmi peqatigaakka Business Greenlandimiit inuussutissarsiornermi siunersorti Jens Jakob Lennert Sandgreen aamma Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede. Taavalu Partii Naleqqamiit Pelle Broberg, tikilluaritsi. Erseqqissaatigissavaralu Visit Greenland maani aamma najuunnissaanut periarfissiigaluaratta aamma taakkua peqataaniarnatik nalunaarput. Siullermilli Avannaata Kommunianut saariarutta. Palle Jeremiassen, Ilulissani takornariaqarneq qanormita eqqugaatigiva? Tassa massakkut takornarissat takkussuuffigileraluartarpaat, takkussuuffigileraluarpaat aamma poorskikkunni takornariaqarneq, takornariaqartitsiниtsinnut pingaarutiliugaluarpoq, kisianni massakkut takornariaqanngilagut aamma suna peqqutaasut tamatta nalunngilarput. Tassa coronavirus tunngavigalugu nunarput matoqqavoq. Taamaattumik takornarialerisut maani avannaani tamarmik massakkut uninngapput taama oqaatigilluinnaraanni takornariaqannginnera pissutigalugu. Aamma taakkuinnaanngitsoq, aamma neriniartarfiit aammalu hotelit massakkut annertoorujorujorujussuarmik annaasaqarnikuupput uani coronavirusip peqqutigalugu. Taamaattumik kommuniminngaanniit ujartornikuuarput massakkut Naalakkersuisut tungaannut ersarissumik pilersaarummik ammaanissamut saqqummiisoqassasoq. Tassami uani kisianni eqqaamassavarput aallarniutigerusuppara aamma pisortat inuit peqqinnissaat pisussaaffigaarput aamma taanna pinngitsoornagu salliutittariaqarparput. Uanilu oqallinnermi pingaaruteqarpoq eqqaassallugu malitassat assigiinngitsullu innuttaasullu takornariaqarnermi ammaassagutta illersorneqarnissaa qanoq isikkoqassanersoq aamma pinngitsoornagu eqqartortariaqarparput. Aap, tassa tassani uterfigissavarput. Oqallinnerup aallartinnginnerani taanna erseqqissarusukkiga. Aap. Oqallinneq takornarianik tunngaannassanngimmat aammalu innuttaasut qanoq nappaammut illersorneqarnissaanut taanna pillugu eqqartuisariaqarpugut taakku imminnut ataqatigiikkatta. Aap. Unami Avannaata Kommuniani akileraarutitigut aningaasanik qanoq annaasaqartiginersi nalunngiliuk? Tassami massakkut uani hotelit neriniartarfiit matunerit kingunerisaanik suliffissaaleqisut coronamut tunngatillugu taanna misissuiffiginikuugatsigu massakkut 33 allatsinnikuupput. Ajutuuissagaluarutta tamarmik matussagaluarpata takornariartitsisut aammalu ukua neriniartarfiit naatsorsuutiginikuuarput suliffissaaleqisut 150-inik ilasinnaaneranik aarlerissuteqarluta taannalu kommunimut 7 til 10 millioner missaanni naleqarpoq. Massakkut ukua 33 eqqartukkagut 2-3 millioner missaanni kommunimut naleqarpoq. Taava tassa coronavirusip kingunipilugi illoqarfissinni takusinnaalereerpasi 33 kommunimi suliffissaaleqisutut allatsissimalermata? Tassami ukua coronavirusimut toqqaannarlugu taamatut oqaatigilara hotelini neriniartarfinni takornariaqarfinni sulisut taakkua immikkut allattornikuugatsigit taakkua 33-aapput tamakkiisumik suliffissaaleqisut amerlanerulaaraluarput kommunitsinni iluani kisianni aamma Illuatungaatigut kommunitta iluani sulisussaaleqisoqarnera pissutigalugu aamma taanna iluaqutigivarput. Suliffissaaleqisuugaluit allanik aamma massakkut suliffittaarnikuugamik. Taanna sanaartorneq aalisarnerlu ingerlalluarmata. Kisianni taakkoqarsimanngikkaluarpat suli annertunerusumik eqqugaasimassagaluarpugut. Aap. Taava tassa Ilulissanut saariarutta, Ilulissani namminersortuaqqanik amerlasuunik sulisoqarpoq, ilaatigut Agatha Sandgreen takornarialerisut peqatigiiffiani Greenland Connectorsimi siulittaasuuvoq. Ilulissanilu siniffiit, tassa akunnittarfinni siniffiit 700-usut aallaavigigaanni ullormut 50, nej, utoqqatserpunga, 500.000 koruunit Ilulissani aningaasat annaanneqartartut taanna oqarpoq, atagu tusarfigilaariartigu. Niviarsuarnut restaurantinut neriartorunik, souvenirini pisiortorunik sorpassuit. Pinngitsoorani 500.000 missaani ullormut Ilulissap annaasarpaa ilaa. Kisianni tassa neriuppugut Danmarkimut ammassagutta, joo, joo, ammassuugut taamaalluta. Nunanut allanut feeriartussaagaluit kalaallit naanukarumaartut. Taakku immaqa oqarsinnaavoq saammarsaatigissuagut immaqa taava. Tassa suliffeqarfiit ila coronavirusip tunuliutinnginnissaa peqqutigalugu matuneqarput. Suliffeqarfiillu aningaasanik annaasaqartussat ikiorserniarlugit aaqqiissutissanik assigiinngitsunik Naalakkersuisut marsip 21-ani saqqummiussipput. Aaqqiissutissat saqqummiunneqartut qaammatini pingasuni atuutinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Suliffeqarfinnut ikiorsiissutit suunersut atagu tusarfigeqqaalaariartigu. Aaqqiissutissat saqqummiunneqartut immikkoortunut pingasunut avinneqarput. Siullertut inuussutissarsiornermik ingerlatsisunut pilertortumik ikiorsiissutigineqartussat soorlu suliffeqarfinnut mikinernut, namminersortunut, neriniartarfiutilinnut aamma soorlu kiffartuussinernik inuussutissarsiuteqartunut immikkut ittumik ikiorsiissutissanik 50 million koruuninik immikkoortitsipput. Tamanna aamma suliffeqarfinnut matugallarneqareersunut atuuppoq. Aappaattut inuussutissarsiornermik ingerlatsisunut ataatsimut isigalugu ikiorsiissutigineqartussat 100 million koruunit maannamut immikkoortinneqarlutik. Tassani pineqartut ilagaat aalisarnerup, sanaartornerup aamma assartuinerup iluani suliaqartut. Uani periusissiatsinni tassa danskit naalakkersuisuisa immaqa suliffeqarfinnut namminersortunut tunngatillugu assingukannertumik periaaserineqartoq taanna ingerlassimavarput nunatsinni. Suliffeqarfiit imaluunniit sulisorisat eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit minnerpaamik 30 procentimik imaluunniit inuit 25 minnerpaamik amerlanerusulluunniit soraarseriataassappatigit, tassani ikiorsiisinnaaneq aaqqissuussamut tunngasoq uagut akissarsianut tunngatillugu matussutissarsitsinneqarsinnaanissaat aalajangiupparput. Suliffeqarfimmi eqqugaasut sulisuinut atorneqartussanik 107 million koruuninik aningaasaliissutissanik aamma immikkoortitsisoqarpoq. Taakkua suliffiisa ilungersunartumik inissisimaneranni aningaasarsiassaqarnissaanut matussusiissapput. Taamaaliortoqarpoq suliffeqarfiit namminersortut soraarsitsinngинnissaat anguniarlugu. Sulisunut aaqqiissutaasoq akileraartarnermut aqutsisoqarfimmiit allaffissornikkut aqunneqassaaq. Jens Jakob, ilissi Business Greenlandimiit inuussutissarsiornermi siunnersortaavutit. Tassanilu allaffissornikkut akuersinerit itigartitsinerillu ingerlattarlugit. Takornarialeriisut tamaviaartut ilissinnut qinnuteqartarpat? Ja. Takornarialerisunik qinnuteqartoqartarpoq. Qaqugukkut akuersisarpisi, qaqugukkut itigartitsisarpisi? Qulakkeeqqaartariaqarput aallaqqaattut. Minnerpaamik 30 procentimik kaaviiaartitanik appariarsimasut. Tassa taanna tamanut aallaqqaasiutaasarpoq. Taava taanna minnerpaamik qulakkeersinnaanera, tassa taanna ujartortarparput. Qulakkeerneqareeriaruni, tassa tassanngaanniit naatsorsortarparput qassit procenti, 30 procenti sinnersimaguniuk, qassit procentimik annaasaqarsimanersut, qaammatit tassani qinnuteqarfiusumi. Taavalu saniatigut ukua faste udgifter uteqattaartumik akileraarutit soorlu husleje, internet, forsikring assingusullu. Taakkua aamma saniatigut dokumentationitut piumasarpagut taarsiiffigitissinnaasarmata taakkununnga. Itigartitsigaangassi suut pissutaanerpaasarpat? Itigartitaasut quliugaangamik qulingiluartai imaattoq uppernarsaatinik amigarnerat taanna peqqutaasarpoq. Taava Múte Bourup Egede, inuussutissarsiorneq takornarialerisunut saasagutta. Ilulissani takornarialerisut ilungersorput, immaqalu nunarput tamaat takornarialerisut tikkuinnaqqapput ulluni makkunani. Qanoq isumaqarfigiviuk taamatut killittoqarnera? Tassa pissutsit massakkut aallaavigisaanik qaammatit pingasut marlullu siumut kisimi isigaluta taamatut kinguneqartussaanera naatsorsuutigisinnaajunnaarparput. Takusinnaasagut aallaavigalugit minnerpaamik ukioq naallugu annertuumik takornariaqarnikkut eqqugaasussaavugut. Taamaammat pilersaarusiornerit aammalu inuussutissarsiutit nunatsinni ajuusuinnginnissaa pillugu taanna aqqarngup tungaanut massakkut naalakkersuinikkut pilersaarusiorneq unittariaqarpoq. Ungasinnerusumik isigisariaqalerpugut inuiaqatigiit massakkut aamma nappaterput pingaarnerpaaq aalisarneq eqqugaanerlulerpoq, taamaalilluni aamma aningaasaqarniarnikkut tamakkiisumik periarfissagut aamma killinikkiartuaalerlutik. Taamaammat pisarialik uaniileqqavoq naalakkersuinikkut sulinerup pitsaasumik siunissamullu isigisumik aaqqissorneqarnissaa. Pele Broberg, illit qanoq isumaqarpit? Siullermik qujarutigissavara soorunami ullumikkut qaaqqusaasinnaagatta. Kiisa ukiut ataaseq affarlu ingerlapparput Inatsisartuulluta Facebook Live atorlugu innuttaasunik peqataatitsiniarsarisarnerput. Taamaammallu takornarialerisut. Taamaammallu massakkut takkussinnaanerput soorunami piareersimaffigiuaannarparput sulerusukkatta aamma Inatsisartuni. Kisianni ajuusaarnarpoq Naalakkersuisut una piffissaatillugu eqqissisaanissaq, pilersaaruteqarnissaq, takutitsinissaq periarfissaq atorusussimannginnamassuk. Ajoraluartumillu tassa taanna takussutissaagami pissutsinut ullumikkunut qanoq ilungersunartigisunut. Takornarialerineq qiviassagutsigu uagut marsimili suaarutigaarput, qaa pilersaarusiorta, uagut siunnersuutissalissuugut, suli tusaaneqanngilagut. Taava massakkut tullinnguuttoq oqaluuserisarput ila takornarialerineq nunatta pilersaarutiginikuusai mittarfissuugaluarpat suugaluarpataluunniit siunissamigooq, oqanngippunga millionærinngorfissagut, kisianni isaatitsivigissagut eqqugaammat pilersaaruteqartoqanngilaq, naak 2018-imilu oqartugut takuuk ajortoqassappat. Qanoq iliorniarpisi? Kisianni tassa ippassaq aningaasaqarnermut naalakkersuisup nalunaarutigivaa 2,5 milliard koruuninik atorniarnissamut ujartuerusulluni. Palle Jeremiassenimut saakkutta, Palle Jeremiassen. Illit tassa nunaqqatitit aningaasatsigut immaqa nunatsinni annertunerpaamik eqqugaaqapput. Nunarput ammariartuaarnissaanut periusissamik ersarissumik pilersaarusiornissaq sooruna taama pingaaruteqartigisoq? Tassami ukua takornarialerisut pisariaqartippaat pilersaarusiornissagunut siumullu suliaqarnissaminnut pilersaarumik takunissaminnik. Nalunngilarput Europa tamarmi toqqavoq. Tyskland, Frankrig, Kujataat tamarmi toqqavoq. Danmark immaqa kisimi aallaaviusinnaavoq. Ukua avataaninngaanniit tikisitsisarnissaq eqqarsaatigissagaanni. Kisianni ukua massakkut takornarialerisut nalorninermiipput aqaguuna Kalaallit Nunaat ammarniartoq qanoruna naatsorsuuteqarsinnaasugut ukioq manna imaluunniit ukiariartornera kisiat naatsorsuutigisinnaavarput taamatut inissisimatillutik pilersaarusiorsinnaanerat aammalu piareersarsinnaanerat ajornakusoortorujuuvoq. Taamaattumik ersarissumik, pilersaarummik, oqariartortumik uani ulloq immaqa naatsorsuutigisinnaavarput avataaninngaanniit tikisitsisinnaaneq piviusunngortinneqassinnaassasoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut eqqaasara taanna. Taavami taava avataaninngaanniit ammaagutta taava qanoq ilillutik innuttaasut coronavirusimut assinullu tassunga nappaammut qanoq ilillutik illersornissaannut aamma pinngitsoorata tassani pilersaaruseqartariaqarpugut. Kisianni una tikikkusukkiga tapeeriaaseq aallaqqaammut eqqartugaa, attaannguaq Finland Businessiminngaanneersoq. Taanna tassunga tunngatillugu oqaatigisariaqarpara Aningaasarpassuit immikkoortinneqarnikuupput ikiuiniarnermut aamma taanna qujanarpoq. Kisianni ajoraluartumik apparput 5 millioninnaat kisimi atorneqarsimapput. Tassa taassuma takutippaa qinnuteqariaatsip arlaatigut imaluunniit sullisseriaatsip arlaatigut qangasoqarnerani. Uani takornarialerisoq oqaloqatigisaqattaarpakka uani sapaatip akunnerani sapaatip unnuaq kingullerlu oqariartuutaa unaavoq. Nuumminngaanniit Greenland Businessip ikiorniarsarivaa Ilulissaniittut. Greenland Business Ilulissiarluni immaqa ukua takornarialerisut qimussertartut, eqqumiitsuliortut imaluunniit sanaluttartut umiatsiaaqqanik mikinerusunik angallassisartut ornillugit ilinniartillugit imannaguni imanna qinnuteqarussi imanna imaaliorussi. Taava imatut pissarsisinnaasut taannaana amigaatigiuk. Tigussaasumik ikiorneqarneq ingerlanneqannginnami. Allakkatigut mailikkut ingerlanniarneqartarpoq qarasaasiakkut kisianni taama eqqaamassavarput qimussertartoq, sanaluttartoq tamakkunatigut atuinermut ekspertiunngilaq aamma. Nalunngilara ukunani takornarialerisunut mikinerusunik angallatilinnut aatsaat arfineq-aappassaannik qinnuteqarami aatsaat tapiissutinik pissarsi. Taamaattumik Business Greenland akitilaariarlugu. Business Greenland tassa noqqaassuteqarput Avannaata Kommunianukassasusi arlaatigut ilitsersuussiartorlusi. Business Greenlandimi taamaasiorsinnaasavisi? Aporfiusut arlaliupput. Taakkualu aporfiusartut eqqumaffigaagut. Suut aporfii? Aallaqqaattut una inuussutissarsiortunut ikiorsiissutip imarisai annertoorujuupput. Iserfiginiarsarissallugit imaattoq oqimaatsuuvoq. Ingammik allagatiguinnaq taamaallaat imaattoq maleruagassai allaqqagunik. Taanna eqqumaffigaarput oqimaatsorujuusinnaasoq. Ingammik kalaallisuujugaangami pissutigalugu ukuatsiarmit atorneqartartut ilai suli immaqa kalaallisut oqaasertaqanngeriarmata, taakkua nalorsarfiusutut aporfiusutullu eqqumaffigisarpagut. Siunnersuisarpisi? Ja. Qinnuteqartut tamaavimmik imaattoq siunnersortarpagut ikiorniartarlugillu uppernarsaatit qanoq ittut ujartortarnerigut. Taava nalinginnaasumik piumasaqaraangatta ullunik pingasunik tunisarpagut. Taakkua, ja. Avannamukarsinnaavisi? Ammappat, taanna ammaffigisinnaavarput soorunalimi. Kommunit marluk allat suleqatigereerpagut. Eqqaamasakka malillugit Avannaata Kommuniani inuussutissarsiortunut siunnersorteqarunarput. Kisianni taanna uanga inuttut nalorsarsutigilaarpara Avannaata Kommuniani peqarnersoq. Múte Bourup Egede, tassa borgmesteri tusaavarput oqarpoq qimussilerisartut sanaluttartut ilaatigut nalersartorujussuusut ikiorsiissutinik piniarnermi. Qanoq taanna arlaatigut ilissi politikerit aaqqiiniarfigeqataasinnaavisiuk? Pingaarnerpaarpaat tassaavoq nalornisitsinnginnissaq. Nalornineq tassaammat ingerlatsisumut namminersortumut siunissamut ulluinnarni inuuniarnissamut nalornilerneq. Taamaammat pisariaqarluinnartoq unaavoq inuit tikillugit aammalu siunnersuisinnaaneq kommunini massakkut assersuutigalugu Greenland Businessip suleqatigisimaguni kommunit ilai. Taamatut aaqqissuussinerit ittut piniartigut ujartorniartigit tassani Naalakkersuisut ersarissuliortariaqarput tassanngaanneertussaavoq suliakkiineq. Tunngavissaa aallaavigalugu Naalakkersuisut iliuuseqanngippata massakkullu oqallinnernut aammalu attaveqarnissanut assigiinngitsunut tunuarsimaaqattaaginnavillutik pinnerat peqqinnanngilaq. Qanoq ilissi ikioqataasinnaavisi? Uagut aallaqqaataaninngaanniit oqarpugut qanimut aammalu allaffissornermut annertuumik pilersitsiviunngitsumik sullissineq ingerlasariaqarpoq. Oqitsumik aammalu inerititaqarfiusumik suna tamarmi allaffissornerinnarmut saatuunnginnissaa anguniarlugu. Taamaammat taakkua anguniakkat inunnik qaninnerusumik sullissinissaq ilaatigullu Greenland Business massakkut suleqatiginera aallartereersimappagit atorniartigit taamaalilluni namminersortut qanimut sullinneqarsinnaaniassapput. Tassa erseqqissaatigilaassavara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma suliffeqarnermut naalakkersuisoq maanga qaaqqusimagaluaratsigit akisussissat tamakkua qaqinneqarnissaannut maaniinngillalli. Piili, illit qanoq isumaqarfigiviuk qimussertartut sanaluttartullu ikiorsiissutinik qinnuteqarniartarnerminni ajornakusoortut? Tassa aallaqqaammulli aamma naluneqanngitsutut uagut akerliunikuuvugut uunga ikiorsiissutit taamatut isikkoqartillugit akuerinissaannut. Allaffissornersuaq pilersinnissaa takusinnaagatsigu nunatsinni tulluarsarnagu qimussertartut takornarialerisut aalisartut ulluinnarni maani nunatsinni sulisut aallaaviginagit suliaammat Danmarkimi suliaasimasut kopiippajaaginnarlugit maanga atuutsileriaraluarmat. Taava pingaartorujussuaq akerliunitsinermut unaagami, aatsitassanut tunngatillugu qangalili ujartorneqarnikuusoq one door princippi, tassa saaffissaq ataaseq uani atorneqanngimmalluunniit. Tassa pisarissarsorluni sumut tamaanngartussaaneq, skatsimukassaatit akissarsianuuppat, Greenland Businessimukassaatit unaappat, naammagittaalliorniaruit naalakkersuisoqarfimmukassaatit, ila sooruna saaffissaq ataasiinnaanngitsoq. Tamakkuuku ujartornikuugaluarivut. Taannalu taareerlugu soorunami pingaaruteqarpoq ilanngutissallugu. Paasivarput Avannaata Kommuniani ajornartorsiutaa. Takornarialeriinnaanngilaq soorunami aamma taakkartorpaa Palle Jeremiassenip. Kisianni nuna tamakkerlugu eqqugaavugut. Taamaammallu pilersaaruteqarnissaq pingaaruteqartorujuk toqqissisimanissamut, pilersaarusiorneq pingaaruteqartorujuk. Tassani takornarialersoq arlallit aamma uatsinnut apuussipput oqarfiit matoqqatinniarussiuk nunarput. Ajunngilaq. Kisianni taanna nalunaarfigilaartigut. Palle Jeremiassen, ilinnut uteqqikkutta, kommuni nammineerluni qanormita iliorsinnaava takornarialerisut Avannaani immaqa univinnginnissaanut? Tassa taanna ulluni makkunani pingaartillugu eqqartoqattaarparput aamma takornarialerisut ilagalugit hotelini ingerlatsisut ilagalugit ataatsimeeqattaarnerit ingerlapput. Uagut kommunitut ikiuussinnaavugut Kuulakkut soorlu naalakkersuinikkut ataatsimiinnerit, nunanut allanut aallaqattaarnerit, soorlu uanga nammineerlunga pissuseqarfinnut assigiinngitsunut siulersuisunut ilaavunga Danmarkimi ataatsimiittussaagaluartut maannartippagut, maannartinniarpagut, uagut kommunimi seminarit, sulisut ataatsimoortinneri, takornarialerisut angallassinermut atugai, qanoq uku atorluarsinnaanerlugit massakkut eqqartuineq ingerlapparput. Nammineq pisortaqarfittut aamma pisussaaffeqarpugut ukua massakkut ilungersortit inissisimasut assigiinngitsunik iliuutsinik nutaanik sulisutsinnut imaluunniit innuttaasunut aaqqissuussinikkut atorluarnissaanik pilersaaruteqassalluta taakkua massakkut ingerlappagut. Aamma taamaattumik naalakkersuinikkut ingerlatsisut aammalu Nuummi pisortaqarfinni issiasut eqqarsaqquakka imannak atuup qanoq iliorlutalu nunatsinni taakkua takornarialerisut qanoq suliaqartinnerusinnaanissaannut iliuuseqarsinnaasugut uagut pisortatut. Kisianni aamma illuatungaatigut una tikikkusuppara borgmesteri massakkut ullaap tungaa ataatsimiikkatta siunnersuutigisarput ullumikkut avammut iloriunneqartussaq tassa Kalaallit Nunaanni feriaaseqarput pisortanit suliffillit amerlanerpaat. Taakkuali angalanerinnarmut atorneqarsinnaapput kisiannili uani aaqqiisoqarsinnaappat feriaraasit parkeraasinngorlugit angalanerinnarmut tunngatinnagu hotelimik najugaqarnermut angalaarnermut takornarialerisumik qimussernermut imaluunniit umiatsiamik angalaarnermut misigisassarsiornermut atorneqarsinnaasunngorlugit aaqqinneqarsinnaappata taava inuiaqatigiinni aningaasat nunatta iluani annertunerusumik aamma ingerlalertussaassapput. Aamma pingajuat ataaseq uani massakkut pensionimut akileraavugut 6 procenti aningaasarsiatta qaavatigut. Taakkua 6 procentit inuiaqatigiinni massakkut inuit kaasarfiinnut ilineqarsinnaagaluarpata taakkualu piffissami aalajangersimasumi taakkualu aningaasat atorlugit inuiaqatigiit kaaviiaartitsineruneranni pilersitsisoqarsinnaappat inuiaqatigiit uagut tapertaalluta taamatut aamma assakaasut ingerlalersinnaanerunnissinnaannut peqataasinnaagaluarpugut. Ilissimi kommuniminngaanniit soorlu oqarpusi, Business Greenland siunnersuiartussasoq. Kisianni aamma killormoorsinnaava takornarialerisut kommunimukarpata siunnersoqqullutik. Ilissi aamma taamaaliortuarpugut. Kisianni una Greenland Businessimi oqariartorneq aamma nalunngilarput ajornartorujussuuvoq immersuineq. Taamaappammi ornigunniarlik, nangaanatik maannarniarlik aamma inuussutissarsiornermut siunnersortigut akunniliuttuusarput, una takornarialerisunngooq ilai takkutissapput imaluunniit arlaannik Greenland Businessimi ima nassuiaaneqaraluarpata paasigiinnatsigu illit akunniliullutit ugguunakkut ikiorsinnaavitigut tamakkua akunniliunnerit atorunnaarlugit maanga pigunik taava periarfissanik oqaluttuarunik ajornannginnerusumik taakku ikiorsiissutit taava atorneqalissagaluarput aammalu qaannerusumik suleriaaseq aaqqinneqassagaluarpoq. Tamakkuukkua imminut uatsinnut aporfilersorlutik pileraangatta suna tamarmi allaffissanngortikkaangatsigu, allaffissorninngortikkaangatsigu inunnut aamma pinngitsooraneq qianarsisarpoq, qinnuteqarnissaq ilaasa immaqa nakeriunnaartarpaat ajornaruttormat. Naak namminneq imminnut kigutaasussaagaluartoq tamakku suleriaatsip saaqqittariaqarpagut. Business Greenland tassa noqqaassutigineqarpoq suli avannamukassasusi. Piviusunngortissinnaavisiuk? Ammaffigisinnaavarput. Una coronavirus aallartimmalli martsip 23-ani erhvervshjælpepakke ammarneqarpoq. Ammarmalli eqqumaffigiinnaavittarpagut aporfigineqartartut erhvervshjælpepakkeniminngaanniit. Sooruna suli aaqqinneqarsimanngitsut? Aqilisarniarsariinnaavittarparput, aqqusaakkagut aallaavigalugit siunnersuisarpugut. Taava siunnersuutigut imaattoq amerlanereertai tusarnaarneqartarput nutarsarneqarlutillu. Kisianni uagut pikkoriffiginiarsarisarput assut, qinnuteqartut amerlagaluartut, telefonikkut attaveqarfiginissaat assut pingaartorujussuusoq. Taava ukua oqartarpugut qinnuteqartutut periarfissatit uppernarsaatitulli annertutigipput. Uppernarsaatit amigarpata periarfissat aamma killeqassaaq. Tassa Avannaata Kommuniani kisimi takornariaqarneq ajutuunngilaq. Aamma kujaverteriarutta takornarialerisut annertuumik aamma Kujataani eqqugaaqapput. Atagu Kujataaniit Innovation South Greenlandimiit pisortaq tusarfigilaariartigu. Tassa siullermik itigarsivasut arlaqarput qinnuteqaateqarsimagaluarlutik ilaannaanik imaat tapiiffigineqarsimasut aamma amerlapput. Taavalu siunissaq toqqissisimannginnera taanna imaat aamma apeqqutaasinnaasorujussuuvoq. Aningaasartuutit allanngunnginnatik kisianni isertitat univissimallutik. Tassa tusarfigaarput Allan Chemnitz ippassaq immiussara. Massakkullu oqarasuaatikkut Allan Chemnitz aamma attaveqarfigivarput. Allanni takornarialerisut qinnuteqarnerminni itigartinneqartarnerat ikilisinneqassappata qanoq iliortoqartariaqarpa? Siullermik pilersaarusiorluarsimanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq Greenland Businessimut imaat qinnuteqaasiussagaanni taanna imaat uteqqittariaqanngilara taanna oqaatigineqareerpoq. Kisianni aallaqqaataaninngaanniilli imaat uagut siunniussimavarput Innovation South Greenlandiminngaanniit ulluinnarni takornarialerisut attaveqarfigisarnissaat, tamannalu oqarasuaatikkut ingerlanneqarsinnaavoq, internettikkullu aamma ingerlanneqarsinnaavoq. Ulloq immaqaluunniit sapaatip-akunnera siullerminngaanniit taanna aalajangiussimasarput aamma unaavoq misissuinissaq, qaammaasaqarneq aallaavigalugu naliliinissaq siunertaralugu. Tamannalu imaat assigiinngitsutigut ikiuutaasimavoq, kisitsisit apeqqutaasorujussuusaramik, qanoq ikiuisinnaaneq pitsaanerpaaq anguniassagaanni. Takornarialerisut Kujataani qanorpiaruna misigisallit? Tassa oqaatigisinnaavara imaat kisitsisit massakkut pigisakka naapertorlugit qinnuteqaasiornissamut aallartitsisimagaluartut 31-upput. Kisiannili nassiunneqarsimasut 12 taamaallaat nassiunneqarsimallutik. Tassanilu imaat itigarsimasut pingasuupput, taavalu imaat qinnuteqaatit tamakkiisumik aningaasanngorlugit imaat naliliiffigissagaanni tassa 1,25 million missaani nalilimmik qinnuteqaateqartoqarsimavoq, kisiannili tapiissutit taamaallaat 108.712-usimallutik. Taamaattumik oqaatigisinnaavarput suli pitsaanerusumik kiffartuussineq ingerlanneqarsinnaavoq. Tassa una qinnuteqaasiornermut uniinnarsimasut imaluunniit aallartitsisimasut 31-unerat taavalu imaat nassiunneqarsimasut 12-unerat. Taanna eqqarsarnartorujussuuvoq aamma uagutsinnut, uagut soorunami imaat sapinngisamik ikiuiniarsarisimavugut ulloq siullerminngaanniit, kisiannili imaat immaqa oqartariaqarpugut eqaannerusumik taanna qinnuteqaasiorneq ingerlanneqarsinnaanersoq ujartortariaqarparput. Kisianni aamma unaana oqaatigilaarusukkikka aamma suleqatigiinneq aamma aallaaviusariaqarpoq, tassanilu imaat uagut nuannaarutigisorujussuarput imaat Sermersuup Erhverv Arctic Circle Businessilu imaat suleqatigiinnissimanerput. Assut iluaqutaasimavoq ukua misissuinerit ingerlassimasagut apeqqutigineqartut taakkua aamma apeqqutit taakkoqqinnaat aamma aallaaviusimammat taakkununnga. Taamaalilluni kisitsisit qanoq Sisimiuni inissisimanersut, Nuummi inissisimanersut taavalu aamma maanna ilaanni qanoq innersut. Tassa takuneqarsinnaavoq. Ja, qujanaq. Mutsi tassa tusaasinnaavarput aamma Kujataani assigiinngitsunik ajornartorsiuteqarput ikiorsiissutinik qinnuteqarniarnerminni. Maleruagassat allanngortinneqarsinnaappat? Aap, siunertarineqartussaanngilaq aamma siunertarineqanngivippoq. Namminersortut aammalu inuussutissarsiuteqartut qinnuteqartut allaffissornermut aporfinnik assigiinngitsunik pilersitsiviusumik sulissasoq. Taamaammat uagut assagut isaataqattaarpagut arlaleriarluta Naalakkersuisunut. Soorlu tusarfiineq ajorpassi. Tassa oqaloqatigiinnerit ingerlattaqattaarpagut massakkut aamma naalakkersuinikkut sulinermi assatsinnik isaaseqattaarpugut. Periarfissat taakkua tusaagatsigit namminersortut aamma uagutsinnut attaveqaqattaarmata aporfinnik annertuumik pilersitsiviusoq. Pisuutitsisinnaannginnatta sullissuusunut. Sinaakkusiinermi taanna suliassaagami taavalu sullissuseq taanna piviusunngortinnissaa pitsaasoq suliassaralugu. Taamaammat naalakkersuinikkut ersarissuliornissaq. Aammalu naalakkersuisuninngaanniit assammik isaasinerit tigulluarneqartarnissaat taanna piffissanngorpoq. Uani inuussutissarsiortortagut pivagut, ulluinnarni inuuniarneq pivarput. Aamma siunissaq naatsorujussuaq massakkut nalaatarput pisariaqartitsivoq ersarissuliorfiunissaanut. Taamaalilluni aamma pilersaarusiorsinnaaneq siunissamut ukiumullu aggersumut qanoq ittuunersoq, taamaalilluni ersarinnerulertissallugu. Pelle Broberg, illimmi qanormi isumaqarfigiviuk? Tassa ataasiaannarata aamma oqarnikuuvugut uagut suleqataarusuttoqaagut. Kisianni peqqusinnaanngilagut naalakkersuisut tusarnaarnissaat. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaarpugut aamma uagut. Illuatungiliuttut suleqatigilluartorujuupput, ujartuisaqattaarpugut qanoruna tusaatissinnaagigut. Kisianni uterfigeqqissavara. Una A/S-inik pallittaalisalersorneq aatsaat takulinngilarput. Greenland Business pisuussutiginngilaa sinaakkutit naalakkersuisut saqqummiunnikuusaat malitassatik. A/S-iupput pisortat nalinginnaasumik ulluinnarmut sulinerat taakku malitassarinngilaat. A/S-imi suliffeqarfittut ingerlapput. Taamaammat una uterutta kingumut qiviarluta ajornanngitsoralaajusoq oqassalluni taakku qanoq oqarpugut. Taannali pinngitsoornaveersaarlugu uagut kaammattuisaqattaaraluarpugut, aamma siulittaasorput kaammattuisaqattaarpoq. Qaa, Inatsisartut ataatsimiinneranni makku qaqitsigit aamma aningaasanut inatsit qaqitsigu. Ila siunnersuutissatta pingaarnersaat Palle Jeremiassen aatsaat qaqippaa. Uagut allanut tusagassiorfinnut aamma ullumi nalunaarpugut ila una atorunnaarsikkallaraarallartigut pisussaatitaanermi katersisussaatitaaneq, utoqqalinersiuteqalernissamut katersisussaatitaaneq utaqqisilaarallartigut takusinnaavarput imminnut marrarmik illoorlutilluulluusooq pisut naalakkersuisut. Taamaammat, taama ersarlutsigitillugu unikaallatsilaarallartigut. Taava aningaasat taakku kaaviiaartinneruniassagut nunatsinni. Matoqqavugut kisianni. Illit Jens Jakob. Business Greenlandiminngaanneerputit. Suunuku sorpiaanukua aporfigineqartartut qinnuteqaami? Immaqa aallaqqaattut anillannerulaarsinnaavunga oqarlunga coronavirusiminngaanniit assigiinngitsut qulakkeerput. Immaqa sivisuumik ukiorpassuit eqqartorneqartaraluartut. Qulakkeerneqartut ilarivaat allaffissorneq oqimaatsuaannarnikuuvoq. Taanna coronavirusip qulakkeerpaa. Oqilisaaniarneq allaffissornermut taanna ujartorneqartartoq aamma qulakkeerpoq. Taavalu bogføriisarneq, tassami aningaasat isertissimasat, taavalu aningaasat atorneqarsimasut, taakkua bogførertarnissaat, imaassinnaasoq amerlalaartut iluamik naleqartinnikuunagit utaqqitittarsimagaat, qanoq pingaartiginersoq uani aamma qulakkeerneqarpoq. Assigiinngitsorpassuit taakkua qulakkiikkat eqqumaffigissavagut. Taava uagut akisussaaffigaarput tusarnaassalluta, taavalu tulluarsassalluta, taavalu siunnersuissalluta ukua inuussutissarsiortunut ikiorsiissutiminngaanniit maleruagassagut siunnersuisinnaalluta sumi qanorlu immaqa oqilisaasoqarsinnaasoq. Una nassuialaarsinnaaviuk tassa takornarialerineq, hotelleqarneq, pisiniarfiit allallu namminersortuuneq, immikkuullarissutut arlaat inissinneqarneq ajornera? Ja, aamma taanna qulakkiigatta ilarivaat una inuussutissarsiortut, altså hele erhvervslivet, inuussutissarsiorfik ataasiinnartut isigineqarsinnaannginnera coronavirusip qulakkeerpaa. Suliffeqarfiit marluk pappiaqqatigut silataaninngaanniillu assigiikkaluartut. Iluaninngaanniit qanoq aaqqissuussaqarsimaneri, qanoq suleriaaseqarneri, qanoq assigiinngitsigisindaanersut aamma tassani ilikkarneqarpoq. Taamaattumik, atassami, inuussutissarsiortunut ikiorsiissut, tamavinnut ataasiakkaartunut tulluarsassallugu nalunartuuvoq. Aamma taanna nalunartuunera assam eqqumaffigaarput. Aap, tassa Palle Jeremiassenip massakkut tassa tusarpagut assigiinngitsut aporfiusinnaasut. Illit aaqqiissutissat suut uteriiffigissavigit pilersinneqarnissaq? Tassa nammineerluni Greenland Businessip oqariartuutigivaa, suleriutsit oqimaapput, suleriutsit nalunarsinnaasarput, taamaattumik suleriutsit nassuiariartorlugit, soorlu uagut takornariaqarfiit annerpaartarivaatigut, uani suliffeqarfissuit immaqa anginerusut, statsautoriseret revisorini pillit taakkua bogholderiminni oqaannarsinnaapput regnskabit ukua qaassigit, taava taakkua nassiutissavagut. Kisiannili una ulluinnarni qimussiussartoq, sanaluttartoq, imaluunniit umiatsiaaqqamik ingerlatsisoq, takornariassani ingerlatsisoq, taamatut periarfissaqanngilaq. Taamaattumik ornilluta oqariartorfigisigit qanoruna imatut suleriaaseqarussi taava imatut tapiissusinik pissarsisinnaavusi. Tassa tigussaasoq, tassa taanna piumasara. Aamma uani piumasara uaniippoq. Nunatta aningaasarsiornera qiviassagaanni pingaarutilittut inissisimavoq sanaartornerup, aalisarnerup uningani ataavartumik ingerlaannarnissaanut qulakkeerinninnissaq. Taamaattumik aamma sanaartornikkut aningaasaliissutinik assigiinngitsunik qapiaalanik kisianni suliassat aallartereernissaannut inuit sulisittuarnissaannik siunertaqarluni sulinis pisariaqarluinnarpoq. Uani Greenland Businessimut uteqqilaassuunga. Greenland Businessip nammineerluinnarluni oqariartuutigisaqattaarpaa, tamakku namminersortuaqqat assigiinngitsutigut regnskabiliornikkut immaqa naatsorsuusiornikkut ajornartorsiuteqartartut. Aap, taanna nalunngilarput. Taamaattumik taava suleqatigiinneq aqqutigalugu Nuumminngaanniiginnaq suna tamaat aqunniarsarinagu, pisunut ornigulluni pigaanni isumaqarpunga ukiunut siuliinut, ukiunut tulliuttunut, suleriutsinik oqilisaataasorujorujussuussaassasoq. Aggerniaritsi angasaariunnaarlusi taamatut oqarusuppunga sakkortugaluarpoq. Tassa aningaasaqarnermut massakkut Naalakkersuisumut saasaagut tusarfigissavarput. Naalakkersuisunit suliffeqarfinnut aningaasatigut ikiorsiissutit halv milliard koruunit pilersinneqarput. Amerlinissaali suli pilersaarutigineqanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup marlunngormat saqqummiussaani paasinarsivoq. Ikiorsiissutit ilaartorneqassanersut allanik nutaanik ikiorsiissutinik saqqummiussaqassanersugut oqimaalutarneqarput aamma nalilersorneqarlutik. Tassa tusarfigereerparput naatsukullammik. Kujataanut Allan Chemnitz. Qanoq pingaaruteqartigiva takornarialerisut sivisunerusumik ikiorserneqarnissaat? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, maani oqaatigisariaqarpoq sæsoni suli aallartivinngilaq. Aamma umiarsuit takornariartaatit suli tikeqanngillat, aamma nalunarpoq tikittoqassanersoq. Kisianni misissuinitsinni paasinarpoq, manna tikillugu uniinnarsimasut 30 procentiugallartut, tassa qaqortuliartussaagaluit uniinnarsimasut 30 procentiupput. Tamannalu imaat, sapaatip akunneri aggersut, qaammatit imaat aggersut imaat takutikkumaarpaat taanna qanoq isikkoqassanersoq siunissami. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq taanna tapiissuteqarsinnaaneq imaluunniit qinnuteqaateqarsinnaaneq sivitsorneqarnissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq imaat takornariaqarneq imaat, oqaatigiinnarlugu natermut nakkaassanngikkutsigu. Palle, aamma illit qanoq isumaqarfigiviuk sivisunerusumik ikiorsiinissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq? Tassami pisariaqartitsineq piviutillugu, suli pisariaqartillugu tapiisarneq ingerlasariaqarpoq. Aamma uani assersuutigilara takornarialerisut anginerusut ilaat ukiumut marsip qaammat siornamut naleqqiullugu 400 tusindinik kaaviiaartitaminik taarsiisut qanoq tapiissutissanik qinnuteqarpoq. Tapiissut pissarsiaat tassa kisimi 23.000 kroner. Taavali kisianni aningaasartuutaat assigiinngitsut angallatinut illup ingerlanneqarneranut suut tamarmik suli ingerlajuarput, taamaattumik aamma uani qiviarneqartariaqarpoq, kaaviiaartitanit annaasaqarnermut tapiissut qanoruna aaqqissuussaasoq, ukioq manna pilersaarutaasimasut annaasat, siornalu annaasat assigiinngitsorujuupput suliffeqarfiup qanoq inissisimanera peqqutaatillugu. Taamaattumik aamma taanna qiviarneqartariaqarpoq, annaasat, kaaviiaartitani annaasat killilersimanerat taama appasitsigisumut suliffeqarfiit ilaannik massakkut ilungersortitsisorujorujussuuvoq taannartaa. Aap. Múte Bourup Egede. Tassa annertuumik suli ikiorsiinissaq ukiup sinneranut pisariaqartinneqarpaluppoq. Nunat aningaasat akissaqarpugut, nunarput akissaqarpa? Imaannaanngitsumik killiffeqarpugut. Taamaammat sioqqutsisumik pilersaarusiornissaq aammalu pissutsit massakkumut aallaavigisagut inatsisiliarisimasagullu aningaasanik inatsimmik pituttorneqarsimasoq nutaamik qiviarneqartariaqarpoq. Allat ajornaqaaq. Ikiorsiissutit sivitsorneqartariaqarput. Sivitsorneqarnissaat aammalu ilaneqarnissaat uagut sapaatip akunneri pingasut matuma siorna oqariartuutigereerparput. Malitseqartillugulu aamma aningaasarsiornikkut qanoq akilersorneqarallarsinnaanersoq taamatut aaqqiinerit. Qanoq annertutigisumik ilaneqarlutik? Tassa pisariaqartitsineq taanna aallaaviusussaavoq, kisiannili uagut 100 millionilikkaanni arlariinni aningaasaliissutaasinnaasunik tikkuusivugut oqariartorluta ikiorsiinerit sivitsortariaqarput, massakkumut taanna aqqarngup tungaanut pilersaarusiorsimaneq kingunipiloqassanngippat ukiup sinneranut inuussutissarsiornerit tamakkiisumik aamma isigalugit takornariaqarnerup massakkut ajornartorsiornera sivisuumik nalaassavarput. Aalisarneq maani aallartippoq, isaatitsivipput pingaarnerpaaq. Taamaammat pisariaqarnerpaaq tassaaleqqavoq qiviarnissaa nunatta aningaasaqarnerata, taamaalillutalu aamma ulluinnarni inuit inuunerat, taannaammat uani qulakkeerniagarput ajalusuusanngitsoq taanna aaqqissuussiffigissallugu. Pele Broberg, coronavirusi qaangiunnissaa siunissami takuneqarsinnaasorinngilagut, immaqaluunniit qanoq massakkut ukioq sinnerlugu takornarianerisut eqqugaanissartik naatsorsuutigivaat. Qanoq iliortoqarsinnaava? Partii Naleqqamiit ersarissumik marsimilu oqariartuutigaarput, uagut naatsorsuutigaarput aasap tungaanut, milliardip tungaanut atorfissaqartillutigu, tapiissutilu qulakkeerniarlugu toqqissisimanut nunatsinni piffissamilu tulliuttumi katillugit 3 milliardiussasut. Marsi aallartilaaginnartorlu taanna suaarutigaarput. Taamaammat tunngavilersussagutsigu. Ilumut akissaqarpa? Ila 3 milliardit. Takkuk, ajornanngitsoralaaruit utimut qiviassalluni qanoq oqarsimanersoq. Kisianni taava tunngavilersuutit, nalunngisamma ilaa taama Facebookikkut, LinkedInikkullu allataa ilaa massakkut aamma periarfissaaq qiviassallugu suna nutartissaneripput. Allannguineq massakkut pisinnaavoq. Taava isumalluutit ukua aningaasat isigiinnarnagit. Kisianni aamma qanoq allatut iliorsinnaanerput qiviartariaqalerparput. Uagut sualummik Ilulissani takornarialerisunik attavigineqartarpugut oqarfigitilluta. Qallunaat allamiuluanngikkaluarlutik oqartut kiisa qallunaat tigooraarpaat uagut suliffiutigut. Aana periarfissaq, maanga tikittoqarsinnaanngilaq. Periarfissatsialassuaq, qaa uagutsinnut aallaavigaluta nutaamik pilersaarusiorniarlik. Immaqa aamma takornarissat imatut qummut isigivallaarnagit uagut kiffatut inissilluta aningaasanik ujarlernissaq qiviarpallaarnagu. Eqqaamassagatsigu una corona nunatsinniunngilaq. Nunarsuaq tamaat eqquivoq. Taamaammat Norwegian ataasinngorpat naatsorsuutigaat konkursernissaa. Ima konkursersinnaanissaa. SAS sulisui affai soraarsitaapput. Icelandair 90 procentii. Kisianni taakku qiviaqqikkaanni. Nunatsinni sunniuttussaagamik tamavimmik tamakkua. Isumaliorutta uagut massakkut 30 millioniilaaginnarlugu 100 millioniluunniit Greenland Business suna tamaat aaqqissanga kukkorujorujussuassagatta. Taamaammat soorlu Inuit Ataqatigiit ilaarlugu aamma uagut suaarutigaat, qaa isaappagut assarput. Qaa pilersaarusiortoqarniarli. Ikiorsiissutit qanoq sivisutigisumik illit isumanni atuutariaqarpat? Massakkut pilersaarutit nunani allaniinneersut qiviarutsigit ukiut tallimat arfineq-marluk sivisutigisumik naatsorsuutigineqartussatut uagut pilersaarutigaarput aamma partiitsinni. Múte, illit? Sivisuumik isigisariaqarpugut. Ukioq aggersoq una kisiat isiginagu. Taamaammat oqaqattaartugut taanna aqqarngup tungaanut piunnaarluta. Ukiut arlallit isigisariaqarpagut. Aamma ilaatigut takornariaqarnermut massakkut taanna sammigatsigu. Ilisimasallit oqariartuutigereermassuk takornariaqarneq aatsaat 2022 missaani qummut aallariartoqqissinnaalissasoq. Taamaammat ukiorpaalorujussuuvoq massakkut isigisariaqarpagut. Aammalu kinguneri, soorlu kingullermik aningaasatigut ajalusoortoqarmat ukiut qulit matuma, cirka matuma siorna. Maannamut aamma assingusumik pisoqassapput ukiorpaaluit nalaatussaavarput. Taamaammat tulluusarneq taannaavoq massakkut piffissaatillugu suliarisariaqagaarput. Aap. Kujataanut takornarialerisunut saariarutta Aalanni, ilissi takornarialerinersi qanoq nammineerlusi aaqqinniarsinnaavisiuk? Tassa ima siullermik malinnaalluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq, inissisimaneq qanoq isikkoqarnersoq paaseqqissaarneqartariaqarpoq. Taavalu aamma imaat, isumaqarpunga periarfissat allat ujartorneqarsinnaasut tassaasinnaapput aningaasatigut qanoq bankinut akiligassat, immaqa qaammatit arlallilluunniit unitsinneqarsinnaanerat, taanna nalunngilara bankit ammaffigigaat. Kisiannili aamma imaat, isumaqarpunga massakkut Greenland Businessimi imaat, produktudvikling pillugu mikrolånillu pillugu imaat, qinnuteqaasiorsinnaannginneq aamma taanna ujartorneqartoq maluginiarpara. Suugami taanna? Soorlu tassa ineriartortitsinermi taakkua aningaasat atorneqartartut, imaat, soorlu produktudviklingimik taaguuteqartut kisianni aamma imaat aningaasanik atorsinnaaneq mikrolåniminngaanniit aamma taanna oqaatigineqarpoq imaat, takornarialerisut akornanninngaanniit. Kujataani angallanneq, immaqaluunniit nunatta iluaniittut, iluaneereersut nunaqqaterput Kujataanukaassappata qanormita ilissi nammineq periarfissanik ujartuerusuppisi? Siullermik nalunngilarput nunatta iluani angalaneq akisoorujussuusoq. Taanna immaqa soorunami nalunngilarami Air Greenland imaat, aamma eqqugaasorujussuusoq, kisianni immaqa akikinnerusunilluunniit bilitsinni imaat neqerooruteqarsinnaanissaat imaat, immaqa taanna ujartorneqarsinnaavoq Narsarsuarmulluunniit. Kisianni aamma imaat, nunatta iluani angalaneq taanna imaat, arlaatigut eqqumaffigineqarsinnaasoq periarfissatut. Aap, Palle Jeremiassen, illimita qanoq takornariaqarneq nunaqqatitsinniit soorlu avannamukassappata suut tigusiffigisinnaasavisiuk? Tassa taanna aallaqqaammut aallartikkatta siunnersuutigivara feriat rejsit, pakkerejsinut atorneqarsinnaalernissaat ammaanneqassasoq taavalu aamma pensionimut akileraatitsineq 6 procenti taanna inuiaqatigiit inuit kaasarfiinni utertikkallarlugu inuiaqatigiit kaaviiaartitsinerunissaannut aningaasaliisussat atorneqarsinnaanerat tikkuarpoq. Aamma kisianni una tikikkusuppara. Suna tamaat qernertunngortinniarsarinagu qanorilittaani inuiaqatigiit ingerlariaqqinnissaannut pilersaarummik uani ujartuivugut, qanorilittaani takornarissat tikisissinnaavagut inuiaqatitta sinneri illersorlugillu. Taamaattumik testerutinik soorlu Ilulissani maani uagut kommuniminngaanniit napparsimaneqarfik attaveqarfiginikuuarput, avataaninngaanniit tikittartut, maani misissorneqarlutik, testerneqarlutik, maskiinamik taamaattumik pitaarnissaq periarfissaasinnaasut kommunitut peqataaffigisinnaallutigu. Assakaasut unitsinniarsarinagit, assakaasut ingerlaniarnissaat tamatta sulissutigisariaqarparput. Oqariartoqattaarnerit suliassat assigiinngitsut unerartinneqartariaqarput taakkua inuiaqatigiinni tamanna unitsitsinermik kinguneqartussaapput. Assakaasut ingerlanissaannik oqariartorneq uani pisariaqarpartigu ukua marluk oqariartoqattaartut. Ukuali sipaarutta, naamik sipaaginnarutta uatsinnut toqussaagut. Ingerlasussat qulakkeerniarnissaannik suliniarneq ingerlasariaqarpoq. Assakaasullu ingerlajuarnissaannik qulakkeerinnissaq ingerlasariaqarluni. Taanna siunertaasariaqarpoq. Aap, naggasiilerpugut tassa Pelle Broberg, bilitsit akikillineqarsinnaasorivigit? Aap, siullermik naqqiutiginngilaassaaq uagut oqariartuutiginnatsigu sipaarta, sipaarta. Uagut ersarissorujummik oqariartuutigaarput nunatsinnut angallanneq ammaqqinnissaanut qangalili pilersaarummik ujartuivugut siunnersuuteqarpugut. Takornarissat assigisaallu nunatsinnukaqqinnissaannut uagut kisiat illuatungiliuttuulluta aamma siunnersuuteqarpugut. Kangerlussuaq aqqutigalugu testerisarneq uagut siunnersuutigaarput. Taamaammat eqqunngilaq Palle Jeremiassen una paatsoorsimasaa uunngooq killilersuisugut naalakkersuisunut. Naalakkersuisunut taamatut inissiisut. Bilitsit massakkut suliffeqarfimmi pigilersimasatsinnik ilaana akikillisinnaapput. Massakkut ajoraluartumik takusinnaavugut bilitsit assigiinngitsut tallimanngorsimapput. Soormi ataasiinnaq fleksibileq akikinnerpaaq. Múte Bourup Egede, angallanneq nunatsinni nunaqqaterput angalanissaminnut akissaqassappata qanoq iliortoqassava? Periarfissallu tamarmik kaammattorusunnarput nunatta iluani aningaasat kaavinniassapput, aasaq manna sulinngiffeqarnermut tamanna atorluarniartigu aamma oqaatigisariaqarpara Naalakkersuisut massakkut kisimik sipaarnissamik oqariartuuteqarput. Borgmesterimik taanna naqqiutigisariaqarpoq. Aaqqiissutissanik uagut peqataasalluta akisussaaffimmik tiguseqataasalluta assatsinnut isaaseqattaarpugut, taamaammat aaqqiissutaasinnaasunik ataatsimoorussassani pilersaarummillu siunissamut ukiuni arlalinni atuusinnaasunik pilersitsinissamut assagut isaateqqavagut, toqqortorluni naalakkersuinermi sulineq tassa killeqalippoq. Tassa oqalliffik ullumikkut naammassivoq, ullumikkut pulaarsinnaagassi qujanarujussuaq, ajoraluartumilli aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma suliffeqarnermut naalakkersuisoq maani peqataanngillat. Qujanaq.